Nos ta akinan di bishita na GNC, esaki ta na Certified Mega Mall y nos ta kla pa nos challenge di oficina. Yes, danki na GNC ku tambe ta bai yuda nos logra esaki y nos ta bai mustra bo kiko tur nos ta bai haya. Keda bo pendiente pa nos sa ken ta bai gana e challenge aki. Y nos ta kinan cu Nirma cu ta bay yuda nos y ta bay splica nos un tiki con GNC ta bay yuda nos cu e challenge. Danki Nirma, con bay? Ah, con bay. Um, bon menina boso. Um, hopi éxito cu e challenge. Tin bia e no ta fácil, pero tur kos ku bo kier, bo por logr'é. Anto ku GNC sigur. Pasobra nos tin diferente produktonan ku por yega na boso goal ki boso no ta deseá. Dus nos tin hopi produktonan pa baha peso òf si ke si bo kier subi peso tambe nos tin ku ta proteinanan di alto kaloria, dus tambe ta posibel. Pero nos tin un liña di GNC ku ta Total Lean. Ku ta spesífikamente pa yuda bo yega na bo goal di baha peso. Dus nos tin di protein shakes ku ta replasá un kuminda, nos tin baranan tambe ku ta replasá un kuminda, nos tin tambe pilanan ku ta kita bo apetit, ku ta bon pa rèm bo apetit pasobra tin hende tin problema ku kada bes nan tin hamber, dus nos GNC tine pa yuda bo, nos tine na gummies, nos tine na pilder. Anto tambe nos tin den mesun marka aki nos tin CLA ku ta e úniko produkto ku ta kima vèt. Tin hende ta retené hopi líkido, anto eri nan ta subi riba e weskal anto nan no ta wak ku nan ta baha pasobra bo ta retené líkido. Anto nos tin Waterex di e mesun liña ei ku ta yuda bo ku esei.